Yo solía creer que el amor era una debilidad que solo les pasaba a los tontos. A esos que se dejaban llevar por un par de ojos bonitos y terminaban con el corazón hecho trizas. Hasta que aquella noche de tormenta en Ceuta. Francisco me besó bajo la lluvia torrencial. Y mi mundo se hizo añicos en un instante. No fue un beso dulce. De esos que ves en las películas, fue un choque. Un grito ahogado contra el machismo que nos ahogaba a ambos. Y en ese momento supe que había cruzado una línea de la que no había vuelta atrás. ¿Cómo explicas que el hombre con el que habías discutido por tonterías vecinales se convirtiera en el único que te hacía sentir vivo? ¿En un lugar donde ser quien eres puede costarte todo? Mi nombre es David. Tengo 32 años y soy médico en el Hospital Universitario de Ceuta. Esa franja de España encajonada entre el mar y Marruecos. Donde el sol quema la piel pero no el alma de la gente. Ceuta es un cruce de caminos. Un lugar donde los rifeños cruzan la frontera a diario para vender mercancía y sueños. Y donde el viento del estrecho trae ecos de culturas que chocan como olas contra las rocas de la playa del Chorrillo. Vivo en un apartamento viejo en el barrio de San Francisco. Con balcones que dan a un patio interior lleno de geranios mustios y el olor a tajine que se cuela desde las cocinas marroquíes. Mi vida era predecible, turnos eternos en urgencias. Donde cosía heridas de navaja y calmaba fiebres de niños que habían cruzado el mar en pateras, noches solitarias con un vaso de vino tinto y un libro de Lorca. Soñando con amores imposibles que nunca me atrevería a perseguir. El estrecho. Ese brazo de agua caprichoso. Separaba continentes pero unía mis contradicciones, el David público. El doctor eficiente y hétero a ojos de todos. Y el David privado. Que se despertaba sudando con fantasías prohibidas. Con el cuerpo de hombres anónimos que nunca tocaba en la realidad. Todo cambió cuando llegó Francisco. Él se mudó al apartamento de al lado hace 2 años. Un tipo de 50 y tantos. Con la piel curtida por el sol de las obras portuarias y una barba que parecía tallada en piedra caliza. Como las murallas que rodean la ciudad. Era viudo. O eso decía la comidilla del barrio. Con una hija casada en Málaga que lo visitaba en Navidad cargada de turrones y reproches por su soltería rebelde. Francisco era el típico ceutí de pura cepa, hablador hasta el exceso. Con ese acento andaluz arrastrado que se mezcla con el rifeño en un cóctel gutural y cálido. Y un temperamento que explotaba por cualquier cosa. Como el levante que revuelve el mar en minutos. Nuestras primeras discusiones fueron por estupideces. De esas que en Ceuta se convierten en epopeyas vecinales, el ruido de su radio a todo volumen a las 3 de la mañana. Sintonizado en una emisora de flamenco que retumbaba en las paredes finas como un lamento de duende, o el agua que goteaba de su tendedero improvisado y me inundaba el mío. Convirtiendo mi salón en un pantano perfumado a jabón de Marsella. Oye. Doctorcito. Baja el tono que aquí no estamos en tu hospital de lujo. Me gritaba desde su balcón. Con una cerveza Estrella Levante en la mano y los ojos inyectados en sangre por el cansancio de cargar sacos en el muelle. Al principio. Lo odiaba con una intensidad que me sorprendía a mí mismo. Odiaba como su presencia. Ese olor a sal y tabaco que se colaba por las rendijas. Me recordaba todo lo que yo reprimía desde que era un chaval en el colegio de los salesianos. Robando miradas a los compañeros en los vestuarios. Yo. David. El hijo perfecto de una familia católica devota en el ensanche. Donde mi padre. Un guardia civil jubilado con el pecho erguido como si aún patrullara la frontera. Me había enseñado que los hombres no lloran y mucho menos aman a otros hombres con la misma hambre que devora el pan caliente. Mi madre. Con su rosario eterno entre los dedos callosos de coser uniformes. Rezaba por mi soltería voluntaria. Ignorando las miradas que yo lanzaba a los morenos fornidos en la playa del Desnarigado. Sus cuerpos aceitados brillando bajo el sol como ofrendas paganas. ¿En Ceuta?
Ser gay no es solo un secreto personal, es una bomba de relojería con mecha corta. Encendida por el chisme que corre más rápido que los contrabandistas en la valla. La ciudad es pequeña. Chismosa hasta el paroxismo. Con iglesias que miran de reojo desde sus torres y mezquitas que susurran juicios en árabe bajo la luna. Había visto colegas perder puestos por un rumor malintencionado. Amigos exiliados a la península por un beso robado en un callejón oscuro. Su vida hecha añicos como una patera contra las rocas. Así que yo me escondía con maestría quirúrgica, citas discretas en moteles cutres de la carretera a Tetuán. Donde el olor a humedad y deseo barato se mezclaba en el aire, apps de Occups borradas cada semana con el pulso acelerado. Como si la Guardia Civil pudiera rastrear mis toques de pantalla, y una sonrisa profesional. Esa máscara de médico compasivo que ocultaba el vacío que me carcomía por dentro. Un hueco tan grande como el estrecho en noches de calma chicha. Francisco. Sin saberlo ni sospecharlo. Empezó a romper esa coraza con la sutileza de un ariete portuario. Una mañana de sábado. Después de una bronca épica por el humo de su barbacoa de sardinas que se colaba en mi ventana como un ladrón. Me invitó a una cerveza en el patio común. Ese cuadrilátero de hormigón agrietado donde las mujeres colgaban la ropa y los gatos maullaban como almas en pena. Venga. Debbie. No seas marica. Siéntate y cuéntame de esas pateras que curas todos los días. Yo he visto de todo en el puerto. Chaval. Desde cadáveres hinchados hasta milagros con chalecos salvavidas. Su palabra. ¿Marica? Me dolió como un latigazo de fusta en la piel desnuda. Evocando insultos de mi adolescencia en el instituto. Pero me senté de todos modos. Atraído por algo indefinible en su mirada. Un brillo verde como el fondo del mar en días claros. Hablamos horas que se estiraron como chicle, de la frontera que nos divide y une a la vez. Esa valla de alambre que separa sueños de pesadillas, de cómo el estrecho se traga ilusiones de inmigrantes con la misma indiferencia con la que engulle atunes, de su juventud pescando con su padre en barcas que olían a brea y esperanza salada. Tenía una risa ronca. Como el graznido de una gaviota ceutí robando papas fritas en el paseo marítimo. Y ojos que brillaban bajo las luces amarillentas del farol del patio. Iluminando arrugas que contaban historias de soles implacables. Por primera vez en años. No me sentía solo en esa ciudad que me abrazaba y estrangulaba al mismo tiempo, sentía una conexión. Frágil como un hilo de nylon. Pero real. Pero el miedo acechaba en las sombras. Como el contrabando en la noche, ¿y si él lo notaba? ¿Esa hambre en mis ojos? ¿Y si mi mirada se demoraba demasiado en su cuello sudoroso? ¿Marcado por venas que latían como ríos subterráneos? Las discusiones continuaron. Por supuesto. Porque en Ceuta las rencillas vecinales son el pan de cada día. Pero ahora tenían un subtexto que me erizaba la piel. Un flirteo inconsciente disfrazado de bronca. Él se quejaba de mi vida de santo aburrido. De cómo entraba y salía del apartamento con la puntualidad de un reloj suizo. Sin fiestas ni mujeres al brazo, yo replicaba con sorna sobre su desorden de macho chapado a la antigua. El caos de herramientas y botellas vacías que se desbordaba hasta el pasillo común. En el fondo, era una danza peligrosa, él probando límites con bromas que rozaban lo personal. Yo huyendo de los míos con excusas médicas que sonaban huecas incluso para mí. Una noche. Después de un turno de 12 horas interminables donde perdí a un chico de 16 años en una sobredosis de heroína traída de la frontera. Volví hecho polvo. El cuerpo pesado como plomo y el alma hecha jirones. Francisco estaba en el pasillo. Fumando un ducados con la ventana entreabierta para que el humo no alertara a los vecinos puritanos. Y me tendió un cigarro sin mediar palabra. Pareces un fantasma andante. Chaval. ¿Quieres que te cuente un secreto a la luz de la luna?
La vida no es solo curar cuerpos rotos, es curar almas que ni siquiera saben que sangran. Sus palabras se clavaron en mí como una aguja hipodérmica, inyectando una verdad que dolía y aliviaba a partes iguales. Y por un segundo eterno, imaginé contarle todo, el peso asfixiante de mi silencio, el anhelo que me roía por dentro como un ácido lento, el terror de ser descubierto en una ciudad donde el juicio es más letal que cualquier virus. Pero solo asentí, con la garganta apretada, y entré en mi apartamento arrastrando los pies, con el corazón latiendo como un tambor moro en una procesión de Semana Santa, anunciando tormentas que aún no veía venir. Esa noche, tumbado en la cama con el rumor del mar filtrándose por la ventana, me pregunté si el destino, ese caprichoso dios Ceutí, me había puesto a Francisco en el camino para salvarme o para perderme del todo. La rutina de Ceuta se volvió un campo minado invisible, donde cada paso podía detonar una explosión emocional que me dejaría en carne viva. Cada mañana, el llamado a la oración desde la mezquita de Benzú se entretejía con las campanas graves de la Catedral del Espíritu Santo. Un recordatorio armónico y discordante de que aquí las identidades se entrechocan como las olas furiosas contra el peñón de Gibraltar, creando espuma de tensiones no resueltas. Yo llegaba al hospital con el estetoscopio colgando al cuello como una soga discreta, listo para diagnosticar pulmonías traídas por el viento del desierto y traumas fronterizos que olían a pólvora y desesperación. Pero mi mente, traidora, vagaba inexorablemente hacia el balcón vecino, hacia esa silueta recortada contra el sol que me perturbaba el pulso. Francisco había empezado a dejarme notas en la puerta, garabateadas en papeles de periódico con letra angulosa y manchada de tinta: doctor. El atún fresco del mercado de Varga. No lo dejes pudrir en la nevera como tus sonrisas. O si necesitas un hombro ancho para llorar, el mío aguanta temporales del estrecho. Eran gestos simples, ceutíes hasta la médula, nacidos de esa solidaridad ruda que une a la gente en islas como esta. Pero para mí eran grietas insidiosas en mi armadura de hierro, permitiendo que el deseo se filtrara como arena del desierto en las grietas de una muralla. En el trabajo, la presión era asfixiante. Un yugo invisible que me doblaba la espalda como a un olivo centenario bajo el siroco. Mi jefe, el doctor Ruiz, un andaluz trasplantado con bigote de mosquetero y acento que arrastraba las erres como redes de pesca, me cargaba con turnos extras interminables porque tú eres joven y fuerte. Debbie, aguanta como un hombre de verdad. No como esos niñatos de la península que se quejan por un resfriado. Sus bromas sobre novias marroquíes exóticas para espantar la soledad me revolvían el estómago como un mal mar en el trayecto a Melilla, evocando risas que ocultaban cuchillos. Una vez, en la sala de descanso con su olor a café recalentado y desinfectante, un residente novato me pilló mirando un anuncio de Orgullo en Madrid en mi móvil, con banderas arcoíris flameando contra un cielo tormentoso. Cuidado, Debbie, que en Ceuta el orgullo se lleva en el bolsillo trasero. No en la calle a grito pelado. No sea que te confundan con un turista despistado. Reí con fingida jovialidad. Esa carcajada hueca que ensayaba frente al espejo. Pero por dentro sangraba. Un corte limpio que no cicatrizaba. La ciudad, con su mix explosivo de católicos devotos y musulmanes conservadores, toleraba poco más que la hipocresía cotidiana. Había oído historias que me helaban la sangre: un profesor del instituto despedido por comportamiento inmoral, tras un rumor de besos robados. Un tendero del zoco boicoteado por su pareja del mismo sexo hasta que cerró la persiana para siempre. Yo no podía permitírmelo. No con mi familia dependiendo de mi sueldo como de un salvavidas, mi padre con su pensión raquítica que apenas cubría el alquiler en el barrio de San Amaro. Mi hermana con 2 niños revoltosos y un marido en el paro crónico.
pescando jornales esporádicos en el puerto. Francisco se convirtió en mi refugio involuntario. Un oasis traicionero en el desierto de mi aislamiento. Nuestras discusiones. Antes puras broncas. Ahora eran excusas elaboradas para vernos. Para rozar esa electricidad que crepitaba en el aire entre balcones. Una tarde de bochorno. Por el ruido ensordecedor de su taladro reparando una gotera rebelde que amenazaba con inundar el piso de abajo. Le grité desde mi ventana abierta: Francisco. Por Dios bendito. Que no puedo dormir ni pensar con ese infierno mecánico. Él salió al balcón con el torso desnudo brillando bajo el sol de mediodía como bronce fundido. El sudor trazando surcos en su pecho velloso. Y replicó con esa sonrisa lobuna: duerme con tapones en los oídos. ¿Doctor? O mejor, sal de tu cueva y vive un poco. Que la vida no es solo jeringuillas y recetas. Me invitó a su casa por primera vez. Cruzando el umbral con el corazón en la garganta. Su apartamento era un caos acogedor. Un reflejo de su alma desordenada, pósters descoloridos de toros en Pamplona clavados con chinchetas oxidadas en las paredes encaladas. Una guitarra española polvorienta recostada en una esquina como una amante abandonada. Y el olor penetrante a aceite de oliva virgen frito con ajo y comino que impregnaba el aire como un abrazo olfativo. Me sirvió una ensaladilla rusa casera. Con patatas tiernas y atún desmigado. Regada con vino de la tierra de la cooperativa de Benzú. Y hablamos de todo menos de lo importante. De esas grietas profundas que duelen al tocarlas. Me contó de su mujer. Muerta en un accidente de coche 10 años atrás en la carretera serpenteante a Tarajal. Como la extrañaba en las noches frías del Levante cuando el viento silba como un lobo herido. Como su ausencia era un hueco que ni el ron ni las mujeres de una noche podían llenar. Yo asentí con la cabeza gacha. Ocultando mi propia soledad voraz. Esa que me hacía masturbarme en la ducha pensando en cuerpos anónimos y musculosos. Nunca en alguien real y cercano. Porque el riesgo era demasiado alto. El abismo demasiado profundo. Pero el dolor empezó a acumularse como nubes antes de la tormenta. Gota a gota. Hasta formar un monzón interior. Una noche de viernes. Volvía de una fiesta improvisada en el Club Adu. Ese antro de luces estroboscópicas y reggaetón que retumba contra las murallas. Donde había bebido demasiado Ribera del Duero para olvidar un rechazo crudo en una app de citas. Lo siento. Pero no estoy listo, que sonaba a excusa para eres demasiado ceutí. Demasiado visible. Francisco me encontró en el portal oscuro. Tambaleante como un marinero en resaca. Y me sostuvo por el brazo con una firmeza que me derritió las rodillas. Estás hecho mierda pura. Debe. ¿Qué te pasa? ¿Una tía te ha dejado plantado en la cama fría? Su mano en mi hombro fue como fuego líquido. Quemando la tela de mi camisa y la de mi contención. No es eso. No es una mujer. Murmuré con la voz pastosa. Y por un segundo eterno. Casi lo dije todo. Vomité la verdad como bilis amarga. En cambio, me aparté bruscamente. Como si su toque me abrasara. Y balbuceé: déjame en paz. Francisco. No entiendes nada de mi vida. Ni quieres entenderlo. Él se ofendió visiblemente. Su rostro endureciéndose como la caliza de las canteras. Y al día siguiente. El silencio entre nosotros fue peor que cualquier bronca. Un vacío helado que se colaba por las paredes y me congelaba los huesos. Me sentía sucio. Traicionado por mi propio cuerpo que reaccionaba a su cercanía con una traición biológica. El pulso acelerado y la piel erizada como ante una fiebre inminente. La humillación vino en oleadas impredecibles.
Como las mareas del estrecho que suben sin aviso. En el hospital. Durante una consulta de urgencia. Un paciente marroquí indocumentado con una herida de bala en el muslo, cortesía de una disputa por territorio en el monte. Me miró con desprecio puro cuando le expliqué el tratamiento con antibióticos y sutura. Su acento rifeño cortante como una daga. ¿Tú? ¿Doctor? Con tu bata blanca y tu acento de señorito. Pareces de esos que no saben lo que es sufrir de verdad. Esconderse en las sombras para no morir. Sus palabras ecoaron mis miedos más profundos, rebotando en mi cráneo como balas perdidas. Luego. Esa misma tarde. Mi madre llamó desde su piso en el ensanche. Su voz trémula por el rosario que contaba entre frases: David. Hijo. ¿Cuándo traes a una chica decente a casa? Tu padre se preocupa. Dice que a tu edad ya debería haber nietos correteando. Colgué con el teléfono temblando en la mano. Lágrimas calientes rodando por mis mejillas. Y salí al balcón en busca de aire. Francisco estaba allí, fumando un cigarro con la vista perdida en el patio. Y murmuró sin volverse, otra vez con la familia. La mía me volvió loco hasta que me quedé solo con mis demonios. Quise abrazarlo entonces. Gritarle que mi soledad era un abismo sin fondo. Que cada día era una cirugía fallida en mi propia alma. Pero tragué saliva como si fuera vidrio molido y entré de nuevo, cerrando la puerta con un clic que sonó a sentencia. Sacrificios pequeños se volvieron grandes con el tiempo. Como gotas que horadan la piedra. Cancelé una cita prometedora con un tipo discreto de Tánger. Un profesor de historia con ojos almendrados. Porque Francisco me pidió ayuda con su gotera rebelde que amenazaba ruina, pasé noches en vela escuchando su radio flamenca. Imaginando su vida desgranada en soleares y bulerías. En lugar de forjar la mía propia. El machismo ceutí me aplastaba como una prensa. Sutil pero inexorable, amigos del barrio en el bar El Pirata bromeando sobre maricones infiltrados en la frontera. Contando chistes que cortaban como navajas, noticias de redadas policiales a clubs gays en la península que llegaban por WhatsApp como advertencias veladas. Cuídate, chaval. Que aquí no hay escapatoria. Yo callaba. Siempre callaba. Sonreía con dientes apretados. Curaba a otros con manos expertas mientras mi alma se pudría en silencio. Un cadáver andante en bata blanca. Una discusión mayor estalló por el parking compartido. Ese caos de coches apiñados como sardinas en lata. Su viejo Seat Ibiza bloqueaba mi plaza. Y le dejé una nota furiosa en el parabrisas. Palabras garabateadas con rabia contenida. Él respondió con un portazo que retumbó en el edificio entero y un grito gutural: vete a la mierda. Niñato de ciudad. Que aquí mando yo. Me dolió más de lo que admití incluso ante mí mismo. Un pinchazo en el pecho que se extendió como veneno. Esa noche. Solo en mi cama con las sábanas enredadas como mis pensamientos. Lloré por primera vez en años. Sollozos ahogados en la almohada que olía a lavanda barata. No por él específicamente. Sino por mí, el David eterno que nunca sería libre. Atrapado en una jaula de carne y prejuicios que Ceuta me había forjado con maestría cruel. El vínculo entre nosotros se tensó como la cuerda de una guitarra española a punto de romperse bajo los dedos callosos de un guitarrista flamenco. Vibrando con notas de pasión y precariedad. Ceuta en pleno verano es un horno implacable. Con el siroco soplando desde el desierto sahariano arena fina que se pega a la piel sudada como un secreto no dicho. Irritando las heridas abiertas del alma. Yo corría por la playa de la Concha al amanecer. Cuando el mar aún lamía los pies con tibieza somnolienta. Intentando ahogar el ruido ensordecedor en mi cabeza con el ritmo constante de mis zapatillas contra la arena compacta. Pero Francisco estaba allí.
infiltrado en cada ola que rompía con furia contenida. En cada sombra alargada de las palmeras que danzaban al viento. Un fantasma persistente que me perseguía incluso en la soledad del alba. Una mañana de esas. Después de una semana de silencio helado que se había instalado entre nosotros como niebla matutina. Me lo encontré en el mercado bullicioso del Monte Hacho. Regateando por 1 kilo de cherries maduros y pimientos rojos como la bandera ceutí. Debbie. No seas idiota testarudo. Hablemos como hombres. Sin gritos ni notas de por medio. Su voz era suave por primera vez. Como el rumor susurrante del viento en los eucaliptos del parque. Y en sus ojos verdes había una súplica que me desarmó. Acepté con un gruñido. Y terminamos en un chiringuito cutre del Puerto Viejo. Con vistas a los ferries abarrotados que zarpaban hacia Algeciras cargados de sueños peninsulares. El aire salino mezclado con el olor a fritura de calamares. Hablamos de verdad por primera vez. Sin barreras ni máscaras. Como si el vino tinto de la jarra hubiera disuelto las sales de nuestra salinidad emocional. Él confesó su soledad crónica. Como los años en el puerto lo habían endurecido como el hierro de las grúas. Convirtiéndolo en un hombre de pocas palabras y muchos silencios, como extrañaba tocar la guitarra en las verbenas del barrio, pero sus dedos artríticos por el trabajo manual ya no respondían con la agilidad de antaño. Traicionándolo en cada acorde fallido. Yo. Impulsado por el calor del alcohol que subía como marea por mi garganta. Hablé de mis miedos más íntimos, la presión familiar que me estrangulaba como una soga de esparto. El hospital que me absorbía entero dejando solo residuos de sueño y agotamiento. No mencioné lo gay explícitamente. No crucé esa línea roja con palabras. Pero mis ojos lo decían todo. Un lenguaje mudo de anhelos reprimidos que flotaba en el aire como humo de barbacoa. Él puso su mano grande y áspera sobre la mía en un gesto fraternal. O eso quise creer. Pero mi pulso se aceleró traicionero. Latiendo contra su palma como un pájaro enjaulado. Eres un buen chaval. Debbie. Con un corazón que late demasiado fuerte para este rincón olvidado. No dejes que Ceuta te coma vivo. Que aquí el mar se traga a los débiles. Regresamos caminando despacio por el paseo marítimo. El sol poniéndose en tonos furiosos de naranja y púrpura sobre el peñón de Gibraltar. Que se erguía como un centinela mudo. Y en el portal del edificio me abrazó con fuerza. Su pecho ancho contra el mío en un choque que fue eléctrico. Un chispazo que me recorrió la espina dorsal. Me separé bruscamente. Murmurando excusas incoherentes sobre turnos pendientes. Pero esa noche. En la penumbra de mi habitación. Soñé con él, sueños febriles de pieles entrelazadas y susurros roncos. Despertándome con el cuerpo ardiendo y el alma en llamas. El afaire empezó sutilmente. Como el amanecer ceutí que tiñe el horizonte de rosas pálidos antes de estallar en oro. Las notas garabateadas se volvieron mensajes de texto a medianoche. Ven a ver el partido del Cádiz. Doctor. Que solo con cerveza sabe mejor. O trae tu estetoscopio. Que mi corazón late raro cuando no estás. Cenamos juntos con creciente frecuencia. Yo cocinando paella valenciana en mi cocina minúscula con arroz bomba y azafrán que picaba los ojos. Él trayendo botellas de vino moscatel de la cooperativa que endulzaban el paladar y aflojaban las lenguas. Las risas fluían libres como el viento del poniente. Las miradas se prolongaban un segundo de más. Cargadas de promesas no dichas. Una noche de tormenta, sí. Esa tormenta que aún retumba en mi memoria como un trueno eterno. El cielo se abrió en un rugido y la luz se fue de golpe. Dejando Ceuta en una oscuridad aterradora. Con el viento aullando como almas en pena atrapadas en el estrecho. Francisco llamó a mi puerta con los nudillos. Voz ronca por encima del estruendo, David. ¿Estás bien ahí dentro?
El mar está bravo como un toro enloquecido. Entró con una vela improvisada de una cerveza derretida. La llama danzando sombras en su rostro curtido. Y nos sentamos en el sofá viejo. El aire cargado de ozono y electricidad estática. Hablamos de pérdidas irreparables, el de su mujer, cuyo fantasma aún rondaba las habitaciones vacías, yo de un amor juvenil en la Universidad de Granada. Un compañero de anatomía que terminó en rechazo violento. Un puñetazo en el baño que me enseñó el sabor metálico del armario. A veces, el corazón quiere lo que no debe. Lo que la sociedad tacha de pecado o locura. Dijo él con voz grave. Y sus ojos se clavaron en los míos como anclas en el fondo marino. Entonces pasó. Inevitable como la marea alta. La lluvia azotaba las ventanas con furia bíblica. Gotas gordas como lágrimas de gigante. Y él se acercó despacio. Su aliento cálido contra mi mejilla. Debbie. Yo. Nunca he sentido esto por un hombre. Esta hambre que me quema por dentro. Sus labios encontraron los míos en la penumbra. Torpes al principio como dos novatos en la danza. Luego urgentes y hambrientos. Un beso de supervivientes curtidos por el salitre de la vida. Fue un beso salado de lágrimas contenidas y lluvia que se colaba por la ventana entreabierta. Un torrente que arrastraba años de represión. Mis manos temblorosas subieron por su espalda ancha. Sintiendo los músculos tensos bajo la camisa húmeda, su barba raspaba mi piel sensible como lija marina. El mundo reduciéndose a ese instante suspendido. A respiraciones entrecortadas y gemidos ahogados. Nos amamos esa noche en la oscuridad absoluta. Con la furia primal de años reprimidos explotando como petardos en la feria de Ceuta, sus caricias eran ásperas y ceutíes. Como el roce implacable de la arena en la playa durante un baño de espuma. Pero tiernas en los detalles íntimos. Un beso suave en la nuca que erizaba el vello. Un susurro ronco, no tengas miedo. Chaval. Que aquí estamos solos contra el mundo. Los días siguientes fueron un éxtasis precario mezclado con terror visceral. Un sub y baja emocional que me dejaba exhausto. Nos veíamos a escondidas. Con la paranoia de espías en tierra hostil, en su apartamento cuando su hija no venía de visita sorpresa. Las sábanas revueltas testigos mudos, en paseos aparentemente inocentes por el parque de San Sebastián. Disfrazados de amigos charlando del tiempo. Pero con manos que se rozaban accidentalmente bajo los bancos de hierro forjado. Él exploraba su bisexualidad latente con una culpa católica que le carcomía las entrañas. Confesiones a media voz en la madrugada, yo saboreaba mi libertad recién descubierta con un pánico cerval. El miedo a que un vecino fisgón nos viera y el chisme volara como gaviotas sobre el puerto. Esto no puede durar. Debbie. Es un fuego que nos consumirá. Me decía en las horas violetas del alba. Con el cuerpo aún entrelazado al mío. Pero volvía al atardecer. Atraído como polilla a la llama. Ceuta nos conspiraba en su contra. Tejedora de intrigas, un vecino chismoso del piso de arriba que nos vio salir juntos una mañana nublada. Comentando en voz alta, qué raro. El doctor y el viudo. Como uña y carne, un amigo del puerto que le soltó a Francisco, pareces más feliz últimamente. ¿Viejo? ¿Será el doctor con sus píldoras mágicas? El secreto nos unía en una complicidad febril. Pero nos desgastaba como el salitre corroe las cadenas de los barcos. Oxidando la pasión en rutina ansiosa. Yo mentía en el hospital con sonrisas tensas. Desviando preguntas sobre mi buen aspecto, él disimulaba en el muelle. Donde los marineros rudos bromeaban sobre raritos de la ciudad con risas que cortaban como cabos. La tensión creció como una marea inexorable. Una discusión tonta por celos, yo viéndolo charlar animado con un rifeño guapo en el mercado.
Su risa resonando como traición, terminó en sexo reconciliador. Cuerpos chocando con rabia y necesidad en el suelo del salón. Pero el dolor se filtraba gota a gota, él evitaba besarme en cualquier espacio semipúblico. Un roce de labios que podía delatarlo, yo me sentía usado a ratos. Un bálsamo temporal para su crisis de mediana edad. Aún así, en sus brazos fuertes, encontraba una paz frágil. Un respiro en la tormenta. Escucha al corazón, Debbie, que late más fuerte que los prejuicios de esta tierra. Me decía con voz grave. Y por primera vez en mi vida, intentaba hacerlo. Tendiendo el oído a ese órgano rebelde que había silenciado durante demasiado tiempo. La grieta en nuestra frágil burbuja se abrió de par en par como una falla tectónica en la muralla milenaria de Adu, dejando expuestas las entrañas vulnerables de nuestras vidas entrelazadas. Era octubre. Mes de vientos traicioneros. Con el levante trayendo olores embriagadores a jazmín silvestre y humo de barbacoas improvisadas en los descampados fronterizos. Un aroma que prometía calidez pero ocultaba cenizas. Francisco y yo habíamos establecido una rutina precaria. Un equilibrio inestable de mañanas robadas en mi cama deshecha, donde su cuerpo pesado me anclaba a la realidad. Y noches de mensajes cifrados en códigos de amantes clandestinos. El mar está calmado. Vienes a navegar. Pero Ceuta es un pueblo grande disfrazado de ciudad. Un nido de víboras chismosas donde los secretos viajan más rápido que los ferries sobrecargados rumbo a la península. Propagados por lenguas afiladas como navajas de Albacete. Todo explotó en una cena familiar aparentemente inocente. Un ritual ceutí de lazos sanguíneos que se volvió trampa mortal. Mi hermana menor, Carmen, me invitó a su casa en el barrio del Príncipe Alfonso. Un laberinto de callejuelas empinadas con vistas al mar. Con mi madre y padre presentes en la mesa de formica rayada. Trae a alguien. Debbie. No seas el ermitaño de siempre. Que a tu edad ya pareces monje. Me dijo por teléfono con esa risa cantarina que heredó de nuestra abuela andaluza. Desesperado por disimular mi soledad y mi secreto. Invité a Francisco como su amigo del barrio. Un buen tipo del puerto. Error fatal. Calculado en la niebla del pánico. La cena fue un desastre velado bajo el velo de la cortesía hipócrita. Un campo de minas emocionales donde cada palabra era un paso en falso. Mi padre, con su uniforme invisible de guardia civil aún erguido en la postura, interrogó a Francisco sobre el puerto con la precisión de un atestado policial, ¿y cómo es eso de cargar sacos todo el día? ¿Ser hombre de verdad en este mundo blando? Él respondió con gracia ceutí nata, contando anécdotas de tormentas que hundían barcazas y rescates heroicos al amanecer. Pero yo sudaba frío bajo la mesa. Mi pie rozando el suyo accidentalmente en un roce que me quemó como brasa, enviando ondas de pánico por mi espina dorsal. Mi madre, con su delantal floreado y el crucifijo de oro balanceándose al ritmo de sus movimientos. Notó la tensión palpable como electricidad estática. David. Hijo. Pareces nervioso como gato en tinaja. ¿Hay algo que nos ocultes? ¿Alguna novia que no quieres presentar? Negué con vehemencia fingida. La garganta seca como la arena de la playa en agosto. Pero el vino de la casa. Un tinto áspero de la zona. Soltó lenguas imprudentes como perros de presa. Francisco. Quizás por nervios acumulados o por el calor del momento. Contó una anécdota de su juventud salvaje. Un beso robado con un compañero de pesca en la bodega de un barco. Cosas de borrachos al sol. Nada serio. La mesa se congeló en un silencio espeso. El tenedor de mi padre suspendido en el aire como una espada de Damocles.
El río incómodo. Forzando el sonido, cosas de jóvenes locos. Pero ahora somos hombres casados. Con responsabilidades. Francisco palideció bajo su tez bronceada. Los nudillos blancos alrededor del vaso. Y yo quise morirme allí mismo. Hundirme en el suelo de baldosas hidráulicas como un náufrago en el estrecho. Al día siguiente. El chisme voló como pólvora en un barril. Propagado por las redes invisibles de Ceuta. Un vecino anciano de la tienda de ultramarinos en la esquina. Con su delantal grasiento y ojos de halcón. Me miró raro al comprar el pan, doctor. Oí por ahí que tu amigo el viudo es de esos. Ya sabes. De los que prefieren compañía masculina. Cuidado con las malas lenguas. En el hospital. Durante el cambio de turno. Ruiz me llamó al despacho con su voz de trueno amortiguado. David. Hay rumores circulando como virus en urgencias. Cuida tu reputación. Chaval, Ceuta juzga rápido y perdona lento. Como el mar después de una galerna. Mi mundo se tambaleó sobre sus ejes. El suelo del pasillo girando como en un mareo postoperatorio. Francisco me evitó durante 2 días eternos. Su balcón vacío como una tumba abierta. Y cuando por fin nos vimos en el patio al atardecer. Estaba destrozado. Ojeras profundas como surcos en la tierra árida. Lo saben. Debe. Mi hija llamó desde Málaga. Preguntando por ese médico tuyo, con tono de fiscal. Dice que la gente habla. Intenté calmarlo con palabras suaves. Mis manos en sus hombros temblorosos. Pero él explotó como un barril de pólvora mojada. Esto es una puta locura. Yo no soy maricón de closet. Solo. Confundido. Perdido en esta mierda de vida. Sus palabras me apuñalaron directo al corazón. Un bisturí romo girando en la herida. Entonces, ¿qué soy yo para ti? ¿Francisco? Un experimento de mediana edad. Un pasatiempo para llenar el vacío de tu viudez. La pelea que siguió fue brutal. Un cataclismo emocional que sacudió las paredes del edificio como un terremoto submarino. En su balcón. Bajo la luna llena que iluminaba el estrecho como un río de plata líquida. Gritamos verdades crudas que habían fermentado demasiado tiempo. Tú me metiste en esto. Con tus besos y tus miradas que prometían el cielo. Me acusó con voz quebrada. Las venas del cuello hinchadas como cabos tensos. No. Tú me besaste primero bajo esa lluvia del demonio. Tú cruzaste la línea que yo temía toda mi vida. Repliqué. La voz ronca de rabia y dolor acumulado. Los vecinos asomaron cabezas curiosas desde ventanas iluminadas. Siluetas chismosas como cuervos. Y en ese momento fatídico. Un flash cegador, el viejo del ultramarino sacando el móvil desde su balcón contiguo. Capturando el drama en vídeo borroso. El secreto se filtró como aceite crudo en agua clara. Ensuciando todo a su paso. Al amanecer. Con el sol naciente tiñendo el horizonte de rojo sangre. Mi teléfono ardía en notificaciones furiosas, mensajes de familia en cadena. Colegas del hospital con emojis de sorpresa y juicio velado. Mi madre, Dios mío. Debbie. ¿Es verdad lo que dicen? Reza conmigo. Hijo. Mi padre, un silencio ensordecedor. Más hiriente que cualquier grito. Un vacío que pesaba toneladas. El fondo del pozo me tragó entero. Un abismo negro y viscoso donde el aire escaseaba. Me encerré en mi apartamento como un animal herido. El balcón cerrado con persianas bajadas contra el sol acusador. Cortinas echadas que filtraban la luz en rayos polvorientos. ¿Ceuta?
que siempre me había sofocado con su abrazo posesivo. Ahora me asfixiaba por completo. El rumor del mar lejano burlándose de mi fragilidad. Lloré hasta el desmayo. El cuerpo convulso temblando como en una crisis epiléptica. Lágrimas saladas que sabían a traición y pérdida. Francisco llamó una sola vez. Voz rota al otro lado, lo siento. Chaval. No puedo con esto. No soy lo que creí. Colgué sin palabras. El teléfono cayendo de mi mano inerte. Roto en pedazos más pequeños que mi alma. El dolor era físico. Visceral, un nudo en el estómago que me doblaba en dos. Cabeza latiendo con pulsos de migraña que nublaban la visión. Me miré en el espejo del baño. Bajo la luz cruda de la bombilla desnuda, ojos hinchados como después de una maratón. La bata blanca arrugada y manchada de lágrimas secas. Un fantasma pálido con barba de 3 días. ¿Quién era yo sin el secreto que me definía? Un monstruo para mi familia devota. Un chiste recurrente en los bares del puerto. ¿Un doctor inepto que no podía curarse a sí mismo? Los días se fundieron en un letargo neblinoso. Un limbo donde el tiempo se dilataba como goma. No fui al trabajo, Ruiz me dio baja por estrés postraumático. Un eufemismo médico para escándalo personal. Comí pan viejo mohoso del cajón. Bebí agua del grifo que sabía a cloro y derrota. El cuerpo debilitándose como un paciente en ayuno prolongado. Imágenes me atormentaban en loops interminables, el beso bajo la lluvia. Ahora envenenado por la culpa, su risa ronca. Transformada en burla espectral, nuestros cuerpos entrelazados. Reducidos a una farsa cruel. El estrecho rugía fuera de la ventana. Olas chocando contra el rompeolas con saña. Burlándose de mi inmovilidad. Tétrico. Vacío hasta el núcleo. Toqué fondo absoluto una noche de insomnio. Con una botella de ginebra barata como única compañera. Escribí una carta de despedida en un papel arrugado. Palabras garabateadas con mano temblorosa, perdonadme. No soy lo que esperabais. Pero la arrugué en una bola compacta y la lancé al rincón. Un gesto de rebeldía mínima. No moriría en esa cloaca de autocompasión, pelearía. Aunque solo contra las sombras de mí mismo. Porque el corazón. Ese traidor. Aún latía con terquedad Ceutí. El clímax de mi odisea personal llegó como un siroco abrasador del desierto. Barriendo las mentiras acumuladas durante años y dejando al descubierto la tierra árida pero fértil de mi verdad. Salí de mi cueva autoimpuesta una semana después. Demacrado como un superviviente de naufragio. La piel pálida y los ojos hundidos. Pero con una resolución de acero templado en el fuego de la humillación. Ceuta no me había matado del todo, me había forjado en su horno implacable. Moldeándome en algo más resistente que la caliza de sus murallas. Fui al hospital tambaleante. Enfrenté las miradas oblicuas en los pasillos esterilizados, susurros ahogados detrás de mascarillas. Pacientes que apartaban la vista con pudor fingido o curiosidad morbosa. Ruiz me recibió en su despacho con una palmada en la espalda que pretendía ser solidaria. David. Si necesitas hablar. Las puertas están abiertas. O cerradas. Como prefieras. No. Gracias. Jefe. Solo quiero trabajar. Coser heridas ajenas para olvidar las mías. Curé con una furia contenida esa mañana. Suturando un corte profundo en el brazo de un inmigrante rifeño con puntos precisos y firmes. Cosiendo no solo carne lacerada sino mi orgullo herido. Cada nudo un acto de defiance contra el juicio invisible. Francisco me buscó al atardecer. Apareciendo en mi balcón como un espectro del pasado. Peor que yo, barba descuidada como maleza en un solar abandonado.
ojos hundidos en cuencas oscuras por noches de insomnio y remordimientos. Debbie. Por favor. Chaval. Hablemos. No me dejes así. Lo dejé entrar por lástima y por cierre. Pero no en mi corazón endurecido. Esa fortaleza que había levantado ladrillo a ladrillo. Nos sentamos en la cocina minúscula. El sol filtrándose a través de las persianas entreabiertas como un juez imparcial. Iluminando las grietas en nuestras almas. Lo arruiné todo. Debbie. Todo este lío es culpa mía. Empezó con voz quebrada. Las manos temblorosas alrededor de una taza de café frío. Mi hija no me habla desde Málaga. Dice que soy una vergüenza, los del puerto me miran como a un traidor. Cuchicheando a mis espaldas sobre él, viejo raro con el doctor. Pero tú. Tú eres lo mejor que me ha pasado en décadas. El fuego que avivó brasas que creía apagadas. Sus palabras. Que antes eran miel derramada en mi alma sedienta. Ahora eran veneno lento. Corrosivo, demasiado tarde. Francisco. Me usaste para llenar el vacío de tu viudez. Para experimentar con demonios que no te atrevías a nombrar. Y yo te dejé porque tenía miedo de mi propia sombra. Pero ya no tengo miedo, el terror me ha curado. Le dije todo lo no dicho en una catarsis torrencial. Palabras que brotaban como sangre de una arteria seccionada, el pánico paralizante de crecer gay en Ceuta. Donde el machismo nos castra emocionalmente antes que físicamente, el peso aplastante de la familia y la ciudad que nos juzga sin piedad, como su rechazo cobarde tras la exposición me había destrozado más que cualquier rumor malicioso. Hundiéndome en un pozo donde el aire era escaso. Dime que me amas de verdad. Sin medias tintas ni excusas de confundido. O vete y no vuelvas. Grité con voz quebrada como una ola estrellándose contra las rocas del desnarigado. Lágrimas calientes surcando mi rostro demacrado. Él lloró entonces. El hombre de hierro portuario derrumbándose en sollozos roncos que sacudían su pecho ancho. Un llanto catártico que olía a sal y arrepentimiento. Te amo. Debbie. Con todo lo que soy. Este cascarón roto. Pero no sé cómo amar así. Cómo ser yo en este mundo que nos aplasta. Ese fue el punto de inflexión. El eje alrededor del cual giró mi renacimiento, rechacé su indecisión como se rechaza un órgano enfermo en quirófano. Entonces aprende solo. Francisco. Con tus errores y tus terapias. Yo no sacrifico más mi vida por medias verdades ni amores a medias, merezco entero. O nada. Lo eché con gentileza firme. Cerrando la puerta tras él con un clic definitivo. El corazón latiendo libre por primera vez. Un pulso fuerte y errático como el de un recién nacido. El eco de esa confrontación reverberó inmediato y transformador. Mi familia llegó esa misma noche sin aviso. Un asalto emocional a mi puerta, madre con el crucifijo de plata apretado en el puño como arma devota. Padre con mirada de decepción granítica que pesaba más que sus medallas jubiladas. Hijo mío. Esto que dicen es pecado mortal. Una aberración contra la naturaleza y Dios. Dijo ella con voz trémula. Lágrimas surcando surcos en su rostro arrugado por años de oraciones vanas. Mamá. ¿Tú nunca pecaste en tu juventud? El amor. Sea quien sea el que lo enciende. Es pecado si nace del alma. Repliqué con calma ganada en el infierno. Sentados en el salón con el estrecho rugiendo de fondo como coro griego. Mi padre guardó silencio largo. Fumando un cigarro puro con manos temblorosas. Hasta que murmuró, ¿por qué no nos lo dijiste antes? ¿Hijo? Te habríamos. No sé. Discutimos horas interminables. Un torbellino de lágrimas.
gritos ahogados y verdades crudas que flotaban en el aire cargado. Pero planté cara por primera vez. Erguido como la bandera en el mástil del ayuntamiento. Soy gay. Y soy vuestro hijo. Carne de vuestra carne. Acéptalo o no. Pero vivo así. Auténtico. O muero asfixiado en mentiras. Mi padre se fue callado al amanecer. Hombros caídos como un barco desarbolado. Pero mi madre me abrazó al final. Un abrazo huesudo pero cálido que olía a colonia barata y perdón incipiente. No era absolución total, sino un inicio frágil. Un puente tendido sobre el abismo. En el trabajo. El clímax se extendió como onda expansiva, declaré mi verdad en la reunión semanal del equipo médico. De pie frente a colegas y residentes con la bata impecable pero el alma expuesta. Rumores hay muchos en Ceuta. Como virus en el aire. Yo soy David. Médico dedicado. Gay orgulloso. Y curo a todos por igual. Sin distinción de fronteras o preferencias. El silencio inicial fue sepulcral. Un vacío que succionaba el oxígeno. Seguido de aplausos dispersos y tímidos. Un residente levantándose para un abrazo torpe. Ceuta murmuró en sus callejones y bares. El chisme mutando de escándalo a anécdota. Pero no me hundió, al contrario. Me elevó. Alas improvisadas de verdad que me permitían volar sobre el prejuicio. La sanación posterior al clímax fue un proceso lento y sinuoso. Como el regreso paulatino de las golondrinas migratorias en la primavera ceutí. Trayendo ecos de libertad con sus alas oscuras contra cielos claros. Francisco pagó un precio alto por su indecisión. Un tributo amargo que lo moldeó a su manera, su hija lo perdonó a medias tras llamadas transoceánicas llenas de sollozos y promesas vagas. Visitándolo en Navidad con distancia cautelosa, el puerto. Ese mundo macho de cabos y maldiciones. Lo aisló en un limbo de miradas sesgadas y bromas punzantes. Pero encontró salvavidas en un centro de terapia discreto en Tetuán. Cruzando la frontera semanalmente para sesiones donde aprendía a escuchar su corazón confuso. Desentrañando nudos de culpa heredada. Nos vimos una última vez. Como amigos heridos en tregua. En la playa del Chorrillo al mediodía. Con el sol alto bañando las olas en oro líquido y el rumor del mar como absolución. Caminamos descalzos por la arena áspera. Pies hundiéndose en conchas rotas. Y él murmuró con voz ronca, gracias por enseñarme a oír lo que callaba. Debe. Eres el faro que no merecía. Se fue con un abrazo breve. Libre a su modo torpe. Una silueta recortada contra el horizonte que se desvanecía como humo de hoguera. Yo. En cambio. Renací de las cenizas con una vitalidad feroz. Un fénix ceutí con plumas teñidas de arcoíris. Salí del armario de manera pública en Ceuta. Uniéndome al orgullo modesto pero indomable que se celebra en la plaza de la Muralla Real. Con banderas multicolores ondeando contra el viento salino como desafío a los dioses antiguos. Discursos apasionados de activistas locales que resonaban en las piedras históricas. Mi familia se adaptó a trompicones. Como un barco viejo en aguas turbulentas, mi padre me llamó semanas después para un café negro en el bar de la esquina. Conversación torpe sobre fútbol y el tiempo que ocultaba un "que te quiero". Hijo no dicho, mi madre incorporó oraciones por tu felicidad verdadera en su rosario diario. Invitándome a domingos de cocido sin preguntas punzantes. En el hospital. Soy ahora el doctor que inspira susurros positivos. No el secreto que genera cotilleos, residentes jóvenes me buscan para consejos sobre ser auténtico en profesiones de bata. Y pacientes de la frontera me confían historias similares. Encontrando en mí un espejo sin juicios. La vida cotidiana se tiñó de colores nuevos. Menos vibrantes que en Madrid pero honestos como el sol ceutí,
corro por la playa al alba con un grupo de runners LGBT improvisado. Risas compartidas ahogando el miedo residual, cenas con amigos nuevos en chiringuitos de la DU. Donde el vino fluye y las historias de salidas del closet se entretejen como redes de pesca. Francisco es un recuerdo agridulce. Una lección grabada en la piel como una cicatriz bien curada. Ahora, en las tardes tranquilas, me asomo al balcón con el estrecho susurrando secretos ancestrales al atardecer rosado. Toco una guitarra prestada con dedos torpes pero entusiastas, tarareando versos de Lorca que hablan de amores prohibidos y libertades ganadas, verde que te quiero verde. El amor no es debilidad. Como creí en mi juventud ciega, es el pulso vital que nos hace humanos en esta franja de tierra disputada. El latido que desafía vallas y prejuicios. ¿Y si el corazón grita en la noche, exigiendo ser oído? lo escuchas con valentía? ¿O lo silencias para siempre en el armario polvoriento de las mentiras?